Eccolo TUA MAMA PUTTANA Vaffanculo è rilassato Vaffanculo Ok signori bentornati Su Crimson Snow Non so dove diavolo siamo E perchè soprattutto sono qua What Perchè cazzo sono qua Ah giusto era da Adesso ricordo Ok magari devo arrivare Cavi blu e sistemare sta roba Ok Oddio Ok è andato a spasso Ok Facciamo che io vado a questa parte Perchè Nell'altro video ero andato dritto Furbo come sono Tana Sicuramente devo seguire Semplicemente i cavi blu Sbloccare la porta Oh bene E questo Cos'è il padre Non so chi cazzo è questo Ti sento la deficiente Sì vabbè Questi cazzi Cazzo Arriva la mongoloide Ciao merda Ciao merda Un quelle unghiette Minchia immaginatevi Se questa qui è Non so La vostra dottoressa Che vi fa l'esame Della provostata Porca troia Mi fa il solletti Con il fegatino Cazzo Con le unghiette Vai affanculo Merda Ma avrà visto Ma non l'ha visto Troppo stupido Lo sapevo Però sentito il rumore Sapevo già Che stavo facendo Un giro Nei condotti Non so come sia possibile Visto che era Appiedata Fino a due secondi Prima dietro di me E poi era già Dentro i condotti Ma è uscita E che sto gioco Oddio Non ho un'idea Di quando salvo Anche perché Sembra che salva Con il giro Il cazzo Poi questo idiota Non riesce a correre Cioè Se con la troia Mi sgama Io devo camminare Che cazzo Cammino via Cioè Oh Gesù Fottiti Ecco Mo' arriva lei L'ho grata Tanto non mi vede Ma perché Stavolta mi ha sgamato No perché Perché stavolta mi ha sgamato Oddio No avevo aperto la porta Ma non sono morto È fatto apposta Corri idiota Segui i fucking cavi Assento corre la troia Oh finalmente corre Corre Per modo di dire Non è che sta proprio correndo Però Questa è una camminata veloce Ma che sta cazzo Di porta Cos'è entro qua Cos'è sta roba Che cazzo Vuolami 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 Cosa è sta roba We opened a decorated room E cammina di nuovo Oh lo posso aprire Ti prego Non uscire Ma posso cagarmi in mano Di primo mattino Porco demonio Oh Gesù Ok Abbiamo un altro albero Da addobbare Mica è proprio Una tale di merda Questa Ok Fireworks Ah ok Lo vedi Che vuoi donna Mark Sei là Sei ok Mica La grande Ho trovato il tagliounghio Per tagliarmi le unghie Per tagliarle a lei Ok Siccome devo rompere queste assi In un modo o nell'altro Credo Cioè scusa A me siamo a questo Eccolo Tua mamma puttana Vaffanculo È rilassato Vaffanculo Oddio Che cazzo Non devo abbassare la guardia Marco Giuda Oh Che stronzi Vaffanculo Oh non so cos'è ragazzi Ma anche dopo Allora io ho registrato Quello di Black Ops 2 Prima di questo No E stava girando da dio Eppure questo gira Molto meglio Che nel primo Let's play Cioè Non riesco a capire Che cazzo di problema Avesse il mio computer Nei let's play Precedenti Cioè Boh Non lo so Mi stava fregando qualcosa Porco Giuda Che La polizia Non è figo Oh madonna Madonna Non so che aspettarmi Oh finalmente Eh Sì Brava Attira la tenzione Che è che bufa Sì Sì Ma lei doveva urlare Non doveva battere Nel vetro E dire Oh aiuto aiuto Doveva dire Donna bianca in pericolo Così Oddio Oddio Oh merda Il gioco sta diventando Ancora più interessante Di qua Ma è una figata Hai sentito Oh Gesù Si vedo uno a pecora Nella finestra Sei tu Per effetti Ok I'll try I'll try Oltre a Tras uno dei copi Tras la finestra Di tuo bianca Tentare di trovare Lui Magari Ha una arma Nel corpo Eh sì Mi fatti Ma lui ha aiutato molto Sì Ah Il tuo periodo del mese Il blog sta pure Ah è vero che l'ha ferita Ma che cazzo Gesù mio Però guarda non è proprio Sai quegli indie di merda Non è proprio questo anche il caso Sembra carino questo Non mi sta dispiacendo però Merda E mi sono rotta C'è il cazzo di registrare E a minculo Eh madonna Se mi chiami due minuti Gesù Eh Cos'è un telescopio a casa tua Cazzo Credo che l'ho usato per masturbarsi Un grosso deal Eh True Diciamola True Ma che cazzo ne so Sarà una troia Che stavo dando mollicche al parco Non lo so chi cazzo è questa Ah Madonna Eh perché ero un mostro Ma guardala come cazzo è messa Cazzo ti dico Questa Eh di solito non ho usato così Magari dai Che stavo Che stavo mentalmente Non ho usato Che stavo Che stavo Che stavo Che stavo Che stavo Che stavo Oh figurati richiamami fra due minuti Mi raccomando Cos'è sta roba Me lo immaginavo che questa stronza Era una sorta di sua ex Qualcosa del genere Perché mi sembrava un po' strano Sbucata così da nulla Però Eh cazzo Minchia Veramente mi sta Entro in modalità panico Anche perché sta stronza vedi Cioè mi fanno pure le apparizioni così dal nulla Porca trovo che mi cago in mano Merda Tua mamma puttana Me lo immaginavo tanto Vaffanculo Vaffanculo Madonna rega Minchia Mi devo collegare a un cazzo di cosa che mi regola Il battito cardiaco Che mi controlla il battito cardiaco E vi faccio vedere che Porca troia In live vi faccio vedere sta roba Mentre registro che Il battito cardiaco Vede sparato a mille Cazzo Il giorno che Prendo un infarto Cazzo Vaffanculo Almeno Sapete che non scherzavo Che mi cagavo veramente in mano Ma sti cazzo di armadio Io ci posso entrare dentro No Tipo per nascondermi Pensavo perché Già lì Sotto il tavolo Capito L'armadio è una merda Ah quindi Ha messo le corna Con la moglie attuale Ha messo le corna Con la moglie attuale Tipo con la fidanzata attuale Minchia Madonna Devo cercare di superarla Madò Ecco E' tornata indietro Aspetta Andarle dietro Proprio appena si volta Dove essere dietro di lì Per entrare nella stanza successiva Anche perché fa questi Brevi tratti Porca puttana Manco a dire Che arriva fino a qui E poi si fa tutto il corridoio Sino alla fine No Si fa un pezzo di corridoio Si ferma E poi la stronza Si gira Come cazzo fa Non senti Non lo so Troio Dai più lento Mi raccomando Così almeno mi vede Guarda Si è chiusa la porta Siamo al sicuro Che cazzo Cos'è un biscottino Questo Ci sarà un altro jump scare Tanto ormai Sicuramente devo superarla Non è che la devo tipo attirare Ehi Vabbè non mi avvicino Con la troia Non sembra strana Sta situazione Ecco vedi Si sta muovendo O forse no Come fai E tienetelo Che cazzo mi frega Io me ne vado Mi piace il suono Che sento Che si chiude la porta Alle spalle Che si chiude la chiave Il top Vabbè mi aspetta Le sue mani di merda Le sbucano Affanculo Voi prendoli Il razzo Bellettino Ma scusa Quante cazzo di stanze Sta deficiente Vedi Porca troia Oh merda Qua non dobbiamo colpire nulla Sicuro Per superarla Lo sapevo Guarda che mi trascinavano Lì vicino alla troia Questa si sveglia Se tocco qualcosa Piange nei tuoi regali Puttana Ciao Posso chiudere la porta Sono più tranquillo Coglione Merda Si è chiusa la chiave Ma un checkpoint Perché mi sto cagando in mano Oh c'è il culone qua Madonna pistola Eh mo le cose cambiano Ce l'ho la pistola Oh madonna mia Guarda mi stavo facendo Manicure Oddio Cosa di morire Ma Che No Che Il mio seme era Che era L'anello Era l'anello Vero E tu asa rin To To Gesù Cristo Gio Se tu ricordi la tua Ma che cazzo vuol dire Ma poi scusa L'avete capito Cioè Lei ha detto Gio d'altro Ho trovato l'arma E lei mi fa Eh ricordati Che quando la usi Fa rumore E lei ti sentirà Ma la devo usare Per sparare lei Che cosa devo fare Un party Non è che devo sparare All'aria Cioè che cazzo vuol dire Cioè Ma che non mi metto A sparare I faggiani Cazzo Devo Ma è questa roba Le amati Aaaaa Ma dai Raga Cioè Raga Io ho preso un'arma Per sparare i lucchetti Ma Oh shit Sparale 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 Boom Ale Merda Che cazzo Ma cosa cazzo Ma scusa Ma non avevamo Non avevamo La La Apri Cosi La Apri Prima Non abbiamo Utilizzato Il Cos La taglia Bulloni Taglia Taglia cose Cazzo Cioè Sparita Avevo un solo Utilizzo E non capisco Se lo gioco Quale volta Ma me ne devo andare Da qua Non vado Guarda Guarda come mi fotte Guarda Tutta Non mi ha fregato Stavolta Ma è giusto La strada Perché non mi ricordo Assolutissimamente Dove Dove Andare Ah giusto Cos'è Promo Ecco cosa c'è L'anello Oh madonna Ok Devo mettere sotto L'albero di Natale Seriamente Oh madonna Mia No mi sono sparato Tre volte in testa Guarda Non sposare E' questa Ehm I've got a mail for you I use it as a bait Did you find my present? Good You know She stole my Christmas decorations For a reason It looks like She's obsessed With spending Christmas With you Maybe If you put a present By the Christmas tree It will distract her Just don't forget To put the fireworks Everywhere first And Mark E Mark Please Be careful Ma poi che cazzo Di pistola è Ma l'avete visto Il colpo In canna Se sembra che tipo Non lo so Ricarica la pistola Come quella dei western Vabbè È una 9 mm Automatica Il colpo va Si ricarica In automatico Beh Io direi però Ragazzi Che la prossima volta Faremo Questo Credo che Riprenda da qui Tranquillamente Allora No In realtà Mi sa Facciamo un altro Pochettino Perché Il let's play È abbastanza corto Se no Ok Ma che perché Mi sa Quasi finita Se A meno che Non vada Storto qualcosa Cosa Mondo metti Fucchi di artifici Ma qualche parola Vabbè Lo fanno pure E si temerà lui Che cazzo ne so io Si si infatti Sei stata proprio scelta Oddio Guarda il tastone Qua gigante Addio Merda Vieni qua Dove sei? Dove sei? Merdaccia Dove è finita La Troi? Dove è finita? Madonna Non sparare Idiota Posso fuggire? Devo porre fin Le sue sofferenze Ma non so Dove cazzo è Oddio Oh Vieni stronza What? Non l'ho fatto un cazzo Non l'ho fatto un cazzo Fuga Bravo Corre più lento Però idioma Qua Qua Cogliona Muori Muori Per Dio Ho fatto i caricatori A 200 Oh shit Oh shit No Non la fermo così Me li ha fatti scoppiare la puta Che devo fare Ok Ok Questo non l'ho fatta esplodere Vieni vieni qua Stronza Madonna No Mi ha fatti scoppiare Questo è l'unico rimasto Oh shit Oh shit Oh shit Oddio C'è questo deficiente Cos'è l'allergica E' fucchi d'artificio Eeeh Finalmente Adesso pisciaci sopra Ok Riprendiamo anche l'anello Adesso guarda Con la bocca aperta Cagagli in bocca Oddio Eh sì anch'io Perché? Anche un fucchi d'artificio Dio di Maria Mu' diventa lei la pazza Mu' lo lei Diventa lei la nuova pazza Apri Dio mio Guarda Cosa della polizia Il corpo lì è ancora a pecora Il poliziotto Madonna Ah ecco Ma come cazzo Abbiamo fatto a perdere Ma in realtà No eravamo lì davanti No? E siamo andati lì Però in realtà Era qui La casa Che cazzo Madonna Che bello Sì Ma anche le campane Che suonano Vuoi altro? Eh ci mancherebbe altro Stronza No ti vi facciate Diceva La mia risposta è no Minchè Tiravo fuori la pistola L'ultimo proiettel Glielo sparavo in fronte Ma dai Era un bellindi Un bellindi Mi ha fatto cagare in mano Diverse volte Bellino Carino Carino Mi è piaciuto Non era male Non era male So che anche a voi è piaciuto Credo Spero Lasciate un commentino Se vi è piaciuto Ragazzi La serie Termina qui Beh termina qui Perché è terminato E noi ci vediamo Magari con qualche altro Horror Vedo di Controllare in giro Ma magari trovo Qualcos'altro Boh Chissà Ciao a tutti